Alright, ayan, naimbag na oras na amin na sa ngapada. Manipod dito yung Nemars Studio. At di man na sumangbay ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apa kay basahan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biag ti maysa pagayam tayo nga problema kaya nagkidkid daw ti pambalakad tayo kaya ti manen ni kasin yung yung Ruiz nga umay manen mang tedbiag ti maysa nga pakasaritaan nga ti udi na ket adda parikot na nga intay tu balakadan. The problem of the day ni Lester iti Lawag City nga ina pinauluan iti we're just friends. Anya ano? We're just friends. We're just friends kano mga kasin. Ag friends kami laeng kunana. Anya nga tati parikot na. Api nga ta we're just friends kunana. Ayan, padaanan tayo mga kasin. Sagudahin nga ron ti surat ni Pagayam Lester. Dear Kasin, sagbay man ngayon nakisalaysay ti pakasaritaak nga kahit kung nga iburay iti dito nga programa kasin yung kablawang kay man amin nga taga Nemars Studio iti naragsak ka aldawyo kastamet na nakablawak iti naragsak ka pa nagbibuya dagiti padak nga kanayon nga dumdumngeg ken mang subsubaybay iti dito nga programa malaksid nga kanayon ka nga subsubaybayan iti programam kasin yung makitkitak pay dagiti updates ken ka babaen iti personal nga Facebook account mo gaputa agayem ta ag friends ta iti Facebook ket kinunak iti bagik siguro no kaslaklak ni kasin yung no kaslaklak ken kakasin nabayag kuman nga nakaasawa ak nabayag kumameten nga adu ti putot ko wano nabayag kumameten nga daanak iti pamilya kinagpaiswan na inaunaak pay keng ka iti talo at awen kasin yung maging gaita baro ak pay laeng no apay ngamin jak amo ti agarem adamot lang ak saan man nga pa nagpangas kasin yung no lang alaeng ado ti mangibaga nga nagagwapo ako no natataerak nga misika. Iso na lang ta. Adati adaking ka nga awan kanyak. Dete, kumpiyansa iti bagi. When kasin yung nababati self-confidence ko gaputa sa anak nga nakaadal. Gapu iti rigat ti biyag sa anak pay nga nakaturpos iti elementarya. Ngem saan nga nagbalin nga tubeng wenno sagabal kanyak deta nga kinaawan adal ko. Gaputa bayat iti panagdakkel ko inkedeng ko iti bagik nga jakto ipalubos nga mapadasan ken marikna ti agbalinto nga pamilya dagiti napadpadasak arigat iti biyak. Isu nga uray no sa anak nga nakaadal kasin yung inkarigatak nga sinursuro ti adu nga banag nang runa kadagiti mabalin ko nga pagkakitaan. Ubingak pay ket adun ti nasursurok nga trabaho amok ti agarami iti hollow blocks amok nasursurok pay iti agmason wenno ag construction worker nasursurok iti agmaneho aging ka nga na padasak ti nagbalin nga tricycle driver no adda ti banag nga kahit kung sursurwen ikarigatak nga sursurwen kasin yung sinursurok pay iti nag-electrician nagmekaniko iti motor pati ag-welding
Iso nga uri no sa anak nga nakaadal kasinyong babaen iti nabayag wenno adong experience ko. Makuna nga skilled worker ra. Ado dagiti banag nga kayak nga saan na kaya dagiti professional. Ket ti pagmayatan na saan lang may sa ti skill ko. Iso nga ado ti atiwek kadagiti amamok nga nakaadal. Tila ang kurangin kasinyong ket ti katakunay na iti biyag. Taurin no natataerak nga kunak ngem sika. Jakmot amo ti agaran. Adamoten naglaba sa babae wenno babae ti biyag ko angem dagiti babae nga no saan nga dagiti mabaybayadan. Dagiti babae nga lalakaen. Dagiti easy to get ama ko na. Angem saan mo't kakasjay ti kayat kung nga klase ti babae nga agbalin nga katakunay na kunto iti biyag. Tanang runa launay kat saan na kayat ninanang ko nga isuda ti agbalin na manugang na ti kasjay nga klase nga babae. Kastyuman nga rudgyak ti amin kasinyong ken no anyaman ti nagbalin nga problema. Anyaman day tayo sagsagana mo si ka Lester. Adda ka di man papanam no bigatan kakadiman agmut-motora Ay na, anak ka o di mula amo no kasanod dadanag ko no kasta nga mapan ka agmut-motor. Ay na ninanang iso lang matiliw-liwag da ito kalpasan iti adto nga trabaho. Indak matagpaspasyar Kumaman ano babae mo ting kapasyaran barok. Kaya adda nga may ayo ako mama. Manutitawan mo, naging gaita. Di ka wala makaasawan. Kit nagadumot tinyawid ko di tinanang, di umot kayat. Ay na, dagi jay lalaka na babae. Ay, no way. Kaya ko pa nga agbaak kan, ang dita mangyawid ka dito. Dagi tay nagbalinin ka sa usawan, ti aduk kaaduan. Ay na, Diyos ko, ay, may mayat ka lang, katagitan, tidda. Ultimo, dagiti tidda, dagita babarkadam, iyawid mo dito, oy, lumalpasang da. Anang arti mabalin kayo isumot ti kumpot nanang. Kaagaram ka nataar ka mat ti kunak Lester baraw. No apay. Nga dagiti tupay babarkadam nga awal lang anak makaasawa damay. Ninanang nakauyuyam. Uray dagiti padamay nga saan nga nakaadal akit makaasawa damay. Isu nga awan ti rason mo kuma. Yak nga ron mo tagaram nanang. Amoy dayta. Kaapay ngamin nga di mo amo agaram. Nakalaklaka mo laang. Nga amom ni tatang mo, dahil di tatang mo, na imbaga na laang mo ti ayat na kanya. Kagaputak kursonadak mo ta inaklon ko kasya lang. Apay, marigatang ka launa yan. Rigatam launa yan, nga agpudno ka, iti marikrik na iti babae. Isungurod na nang, anyang isungurod. Hindi mo kunaan nga inayat mo, dagay jay inyaw awid mo dito. Nagdudugyot tilang langada. Bastan sa mulata, da makaidamo no, da mapanakpak mo na, ay na, Diyos ko, aya. So, madyak kayat nga kasya. No, di kan tumula mangyawid, iti desente. Nga babae nga mag-agbalin nga manugang ko. Agbaak kalat tagarudayn, Lester. Nga doon na sa uninanang. Alam nga, maturog kayo. Maturog ak tumatang, gat ni. Pag-rides kami ito na bigat, nanang. Apay na ka mo, regrig ka mo. Lester. Kwa? Ninanang arod, malagip ko. Binagbag-anak man Apay. Anyati ko na nininang king ka. Kabagis. Kwa, kabagis. Palagip naman Diyak man lang makaasawan. Jak man namin amuking ka. Di ka pala asawa ngamin tapos damot ka. Batagan mo, titibiyag, may saag. Kaya't na lang ba't anininang nga maadaan iti apu ko kingkan. Kaya damot apu ko nan. Tikayat ko sa unagat, maadaan ka iti asawa.
Dili maadaan man isunan iti tagtagibiyad na nga maladaga. Maadaan mo't iti manuga nga makuna. Sa bugbugtong nga rod nga anak na ka, nininang. Adan tulat ta. Adan tulat ta. Kanayon nga sa tibagam kabagis. Nay, saan kang umuubing no dikat lumaklakay ka? Hindi tala, panunot mo, tiyo ubing samat din. Kanya, sigamat kabagis ilyong, tiladamang nga sasaumon. Kagpaisuman kami. Ubing tapela ide, kat, amukon nga, sikat yung muna kung mga makasawa ka data. Natataer ka nga rod ng siyak. Ang jak man naman, api nga di mo agaran. Kasano ka di aya? Kitin surok mat king kayo din. Ipudnom lang mo, agibagam. No, anyat marikrik na, di iso tibagam. Ang kapasyaran, ag-effort ka. Ang kamo di pakita ang napudno ka. Kapno no, kayat na kamot. Diyan karot mo. Baka amin no, di na kayat tikas kanya kung saan nga nakaadal. Deta ti problema. Taon-una amot, ti babae. Kanain mo lang yung mga tagibasitin ti bagim, kaputa saan kang nakaadal. Dinto nga si kamit mismo't may ibagbaga kanya kabagis, nga adupay ti atiwom nga nakaadal. Gapo ka deta kinasirib mo, deta kinadiskartem. Deta kinalaing mo nga mangsursuro iti adu nga banag, isong karot nga nagadot ti mabalim mo nga panggidan. Taadot amo nga trabaho. Wala nga jak karot amo ti agaran. Suruanak man, ay na Diyos ko ay, namin adu ka nga insuron. Angem no, adanto dita sangwanam ti babaen, agkulpinton deta dilam. Aging ka nga di mo aramiden, di kiti ibagbagag king kakabagis. Agbaak kanto latang kanayo na yun. Kaya't mo karot. Ito man kami nanang. Wakape babasulim ni ninang. Nakadumutin niya awit ko babaeng. Di namot kayat. Kasano kami na kayat na di kaya ka klasik babae mo't si kaamot. Di man problema king ka. No apay nga kasta, nga ibababam laon ita bagay. Dinto nga, adumit mga king kagad. Padasam lang ta, oray professional kitam. Deta nga kinasirib mo, kinadiskarte mitibiyag. Deta kinasingpat mo, kun may isa. Hangkamot nga na bisyo. Unang saan ka nakaadal. Kanayo mo lang baga dayta. Saan nga nasisita dayta, kadagiti babae itan, importante. Responsable ka. Mapangnamnamaan ka. Ken, amukbat nga nalaing ka kan. Nalaing iti kama. Data kina-adult experience mo. Sigurado. Sila pagbagam ka bagi. Eksagana takid din. Ag-rides tayo. Baka sabalin to man ti. Ala, tandaan am ti magbaga ka bagi sa. Masyarak launay kinininang. Siguro agad apalan na di kita daduma. Nga damat makuna nga manugang na kuma. Ang mabamad. Malaka din. Sika, nakakankansyaw ka mat. Dito eh. Mayatin, dito anong pare? Dito yung patarimaan mo. Agyaman na klaw na eh. Taring Lester. Talaga nga napintas pulido ti trabaho mo talaga. Agyaman na kasta. Iso nga kanayon nga sikat ti pagunyak no. Adda patarimaan ko. Balay man, weno lugan man. Paglengam sa amin parang Lester. Agyaman na kasta. Ala, aguni ka lang tanong, dati pa-repair mo, nulaki di ka ba ilak, umayak. Ala, ito nung lawas na, pa-welding ako siguro ti alad. Sige, parang Joel. Ipa, kumusta ang tulatan ni Kumadren? Ay, wan, kaanong tumad nga sakbat ti mga anak, iti bunyag, ti anak mo. Kasano kitawa mo pa ti asawa mo kami, parang Lester, mas dawak man. Deta nga kinasirib mo, deta nga kinataer mo, aging ga ita, awang pi asawam. Mabaling ka din nga sa lutsudin, no, apay. Ibagbagapi ka din, bakit kung amangan ka no, sa baling mo ti kayat mo, parang Lester. Anya nga sa balit kayat ko. Diyan ka mo
Ay, saan? Saan ang bakla paring Joel? Day tamot ti kunak, kani misis ko. Saan nga bakla day jay kunak? Di jay ito nga, kinataer na. Bakit tibagi na kung kunak. Hindi ka nagpaison na. Adan putot ko. Ang balasang yan. Ken adumatin, nagiti babae nga naglabas iti biyag ko. Ti problema. Saan nga kaya tinanang? Ayun kaya, eksakto. Adak barkada ni bakit ko nga single ka do ita. Kung na ni misis ko, makaasawain ka noon. Ang adu ka nung tinaglabas iti biyag na kaslang nga anak ka naman, dati namin adu ka nasaktang ka noon. Kunana, makasasawain nun, medyo natayangan mo tayo. Baka kaya't mong ireto ka. Ha? Saan latan parang Joel? Amangan no, di adal deta jak to bala may karkari para king kuana. Ay ang importante deta adal-adal gas ko na nga ti kumpadre nga dadya Hawaii nga ni kumpadre Bernard kat saan nga nasisita ang napateg ti adal-adal awan adal-adal no ni ayat ti agmamayat ko na nga ro deti kumpadre nga dadya way paho. Anya? Unang apaman nga maamuan na nga sa anak na nakaadal nga jak pinakaturpos iti elementarya. Ang mga no rejected nak tumatlaeng deta barkada ni misis mo paring Joel. Ay saan ipadas mo lata. Kita no agmamayat ka di mayat nga kunada. Anya, mayat ka. Uy, mayat ko na. Mayat day jay. Adamot mabalin na day jay. Napintas pa eh. Sexy. Kin may isa, game na game di jay. Anya nga game na game. Kito awisin may kinimisis kit. Sumabay man. Makiinom man. Umin-inom iti arak. Wun. Ay na, saan nga big deal detan. Taado nga tao itan, umin-inom iti arak. Saan mo't kakanayon? Occasional lang. Pakikisama na lang mo't Mayat day jay. Naragsak pa agad kadwa. Kung na ni misis. Nakadwak mo't kid din. Kaya nagpaisot ko na ni misis ko. Maibagay king ka. Parang Lester. O anya, mangisetag ti jamming tayo. Taiyam amuda ka. Wah. Huwin ko namon. Ay na, pagkakataon mo dito yan. Alakit do, di nakakayata ka di. Awan mo ti mapukaw ken ka. O di ba? Sa bagay. Ala, panunutik pa eh. Ay na, panunutin pa ilaan. Ala to, i-message ka nito rabi eh. Nuwing ko na. Makamukan to, mangiset ti schedule, agdi-jamming tayo. Yung sigurado ka, baka kit no, apagkita na pala kanyak ni. Bakas magita mo, nakarugrugid na kiti imag, kaputa, adod ti trabaho nga, raramidek. Okay na dayta, game di jay, kuboy di jay. Hanga na arte, di jay nga babae. Anya tinagan na ka di. Lorena. Lorena? Sige. Agbado akto lata iti ni napintasin. Tapno no ti kasta. Saan ka nakababain. Lalukit ni. Adamot tatungor titakyag ko. Wala akong problema king kuha na data. Di ba? Makitkitak no ko nga tik-tiktok ka. Kaya pa. Uri iso na mahilig nga tiktok. Iso nga agkaayatan kay lakid di. Ado na kiti hilig mo. Nga hilig na mo. Talaga. Sige. Anya, pag panunutan pa yun, uwin ko namon. Taiset kun, into no rabi mismo. Into no rabi adagosen. Kiwan, nasapa mo't pa eh. Baka isagana ka pailahin mo. Sa bagay, awan trabaho na bigat. Sige, parang Joel. Good, yun. Sige ka ron. Ala, kasaritak tong ni misis pare. Iset kun, te jamming tayo. Taiyam ang muka. Kaya di barkada na nga ni Lorena. Api nga. Di ka mat maununin. Ha? Samot Itay timakder ni Joel kan ni Mrs. na. Ni Gemma. Di ka mat agsarsari, di ka mat agsaon. Mabain ka di kanya?
Siyak? Ay, sana ka mabay. Siyak tupay ti ko na. Alaman nga rod, itatawan dan. Ha, anyang awan? Awan dan. Saan da ka din yung pakadaking ka? Anya? Pinapananda. Kung na nga mapandalag CR. Nagawid dan. Anya? Api nga nagawid dan. Diyak ka mo Imbati datalat dito yun. Hindi mo ka di kaya nga datalaeng? Okay lang. Talaga? Tiamok no, di mo kaya nga datalaeng tiyag kadwa. Nako na kanyak ni Gemma nga single ka kanupay. Di impakita na tilitratom ka kasladyak mamati. Mo't nga di ka mamati nga baruak pailahin. Di nakita kami ti picture mo. Kasla saan nga nakapapati. Adala nga, nagwapo ka. Amin ka di nga gwapo ka, tada asawa na. Kitikit ko sa na kat deta nga edad mo. Kat expected ko man nga nakaasawan, when ada pamilyanan. Awampay. Kat siga, natayangan ka mo ten. Apeng awampay ti asawam. Long story kan saan ka di nga liklikan ta nga pagsaritaan tinaglabas ko. Kahit ko nga agsarita ta nga agistorya ka may panggap ka. Tagistorya ak may panggap kanya. Ngem saan ko mga about kadigiti past relationship ko. Ta ma-stress ak laan. Sige. Makaamu ka no anya ti kahit mga pagsaritaan ta. I wanna know more about you, Lester. Naibagamit siguro ni Joel King ka. Nga niya. Nga single ak. Nga awan iti karelasyon ko ita. Anyway, kahit po ka di nga agsalat Inta agsala iti dance floor. Mabalintamot nga ituloy tagsarsarita. Ta amuan ti may papatiti tunggal maysa. I wanna know more about your life, about you, about digiti hilig mo, digiti paborito mo kasyay. Kasi ka, no, damot kahit mo nga saludsudin kanyak, damot kahit mo nga maamuan, maipapan kanyak. Nawaya ka nga mang saludsud man. Sige. Intalatar nagsalan. Yes. Okay, inta ka tayo nagsalan. Agyaman nak tayo tulod nak pwede ti balay mi. Awan tayo yaman na. Thank you tiyan niya. Apeng agyaman ka. Thank you, iti oras mo, takinadwana. Thank you, man. Thank you nakijamin ka. O rin duwa talaeng. Nagloko di nga parang Joel. Imbati na talatan. Isupay o remot ni Gemma. Ay na. Jakman na impagarup nga kasi ti aramiden ta. Sige, sumray ka karoten. Agan-anad ka. Inagkanak. Bye. Sumray ka kon. Inagkan na dagiti bibig ko. Nakigtutak. Hanyat ka ipapananti pa nangagig na kadagiti bibig ko. Saan mo't nga itipingping ko, tinagkan na. Dagiti bibig ko mismo. Kahit nakadisawin. Dakamin? Uno baka nakainom laeng nabigla laeng ano. Saan nang nga inggagara. Ay, Diyos ko. Ang daman pananote ko. Wadyak may turturugan dito nga banag. Anya dikit mo asawan ka bagis? Gayem kun agayem kamin nga buta.
inagkan na dagiti bibig ko. Kasano? Kinis na dito lips ko. Gapo ta lips to lips kayo. Gayem mo, wano da kayon. Katanya ko mat kay papanan na nga rod. Kat babalin nga kiss, friendly kiss lang. At siyempre, nag-enjoy kayo nga nag-jam-jamming. Na naging inom. Kumaman inuwar na ka tidila na. Ha? Saan? Kaapay, anya ko mat-diferensya na. Gandakal ay na, amom, ti panawin tatan, uray no agdepel, di kiti bibig ti lalaki ng babae, saan na kahit asawin, ke isudan. Kas lang, niya, panagyaman na lang, wanoan niya. Saan ka bagis? Marikrik na, kayat nakmut ni Lorena. Iso nga, panagkunak. Kas lang, iparparik na nga, agayat mo't isuna kanya ako. Apay agayat ka kati nga Lorena. Kat idi larabi nga nam amo mga kunam. Kas lang arod agayat ako. Ngamin, idi damo, kas lang mailangak. Apay nga mailang ka. Di adal Langa na pelain kan panagsasauna, na utek isuna. Ang adu kanon di kiti naglablabasan na. Ado dagiti ng pasangit king kuha nga lalaki ang di na kahit kapag salitaan mi. Nasingpet ni Lorena. Disente a babae. Ang nasdaawak na iti inagkan na dagiti bibig ko. Kahit gapote inagkan na, anda kayon. Ay na, saan mo nga panunutin deta kabagis? Ang mga gat no, mapaay ka lang. Di jay, panagkitak segun ka deta, basar ka deta panagistoryam. Panagyaman na laking kanijay. Ay, apo, 2023 itan. Saan nga panawin ti kupong-kupong, naginagay kang pag-asawain dan, hanga kasjay itan. Tilabagbagamot, kabagis ilyong. Agyaman Lester, pinadgam ti awis ko nga, umayta ag-lunch. Agyaman mating ka. Yan, pasensya ka na. Ako nga talagat nairan-ranang nga kwartak inted ko kininanang pinagpuunan na di negosyo na. Awan ti problema kanyak tay chay. Saan ka nakababayin mo't biglaan mo't karti panagawis mo. Mayit ko mano kabigatan na nakairemedyo ako man, nakadiskitara ko may ti kwarta. Dadigiti agpapatrabaho kanyak, yung jak pa ngamin masango. Like I said, okay laeng, Lester. Importante, ada kadwak nga lunch. Actually, ada pa kadwata, deti friend ko nga bakla. Iyam amu ka laeng king kwana. Ha? Iyam amu na ka deti gayim mo. When? Pamanik-nik detan nga. Da kami. Iyam amunak pa kadi kagayim nan. Sumaruno, iyam amunak to pamilyanan. Speaking, ada isunan. Oy, bakla, ada kami dito, oy. Iso ka dito gayam mo? When, iso? Hello? Mikan, agto ka. Agyaman na, friend. Ay na. Diyos ko, ayun, nag-traffic nga talaga dito yung lawag. Diyak magustuhan. Kastaon ay tilangit kon. Ni Gayam Lester. Lester? Ni Jabi. Barkada. Ay, Lester, guwapo. Sis. Oy, kaskastasi ka, Jabi. Ay, apay, taken ka din? Saan pa? Friends kami laan kini Lester. Friends laan kaya? Ti amok no jowa mon, girl. Si kamot saan pa? Idila namin sa ngal daw nga nagamamu kami kini Lester. Saan ka di Lester? Ha? Oy, no friends kayo pa'y laeng. Ay na, anda pa lang orad namnamak. Lester, nice to meet you. Nice to meet you. Pudno ka di nga friends kayo laeng ka dito gayem ko nga ni Lorena. Isumuti ko nana. Ano nga isumuti ko nana? Oy girl,
Anya nga talaga, friends kayo, wino anya, jowam. Friends kami laang, Jabi, si kamot. Ayun, friends kami laang. Anya, ti ko nambaraw. Awisik ko man ni Lorena, dito'y balay, tayam amok kada kayo nga, nobyak ang kaslasaan mo't nga, nobyot pa nang ibilang na kanyak nanang. Hanya, ibilang mo nga nobyang im sa kaslasaan nga nobyot pa nang ibilang na king kakunan. Ay na, di ka maawatan si ka, Lester. Dangor na pasamak kada kami nanang. Anya, ay nalalakaon man nga babae dahi ta no adan na pasamak kada kayo. Dikit ko sa on, nag-kiss dagiti bibig may, nag-kiss kami, nag-lips to lips kami. Di ka nagpaison na. Iso na mismo't na kadigiti bibig ko, idiin tulog ko niya balay da. Anya, ay tiyamok man no adan nangyari no napasama kada kayo. Kiss mo lagayam. Katuan, saan ka din nga senyalis na dyan nga nobyak isunan. Nobyo na kon. Tainagkan naman dagiti bibig ko. Ay, jakam mo agak mo laang gayam. Kaape nga ro di bagam nga, naslasaan ba't nga nobyot pa nang ibilang na keng ka. Una tanyam amuna kadali gayam na nga bakla. Nga friends kami kanulaang nanang. We're just friends ko na naman. Kinasawin, friend laing ti pa nang ibilang na kanya. Matikawak nga talaga. Diyak maawatan no, anya nga talaga ti relasyon mi, kini Lorena. Akit damagam gamin nagpudno ka kadit ayat mo keng kuanan. Sampay? Kasama pegayam. Kakasano nga rin nga da kayon kadi yung pegayam impudno ti marikrik na yaw. Una nang ay na maulawak keng kapati siya. Problema pa nga panunutin dayta. Basta sa mun tulayam amo kanyang no sigurado kan nga nobyam. Apay nga nervyos ka, Lester. Kuha nga min. Diyak mo nga, diyak ninamnama nga tititi. Dititi papananta. Apay ko nga mas daaw ka. Ngamin, hindi na minsan ka. Inyam amuna kitigayam mo nga. Friend mo laing. Nga, ag-friends ta lang. Kat apay nga puta. Timbagak nga ag-friends ta lang. Saan ta nga mambalin nga umay iti kastoy nga lugar? Oh my God. Sayang ti oras. Anya? Ikatamutin ti pagananay mo, Lorena. Katsi ka, di mo ka di ikatante pagananay mo. Isama na. No kasta, saan talang ag-friends? More than friends na ito yan. Mekan, Lester, rabawan ako. Ikiuna, ang maguri ka. Kaya't kung matmatan nga umuna, ti bagim. Kaya't kung matmatan ti lamo-lamo abagim, Lorena. May kakit din. Sakbi nga agbabawi umayin. Rabawan ako. Sige, pag may sayo mo tagi di pagita. Una, at nakatikas ting ag-friends laing. Usto ti kunak. Nobyak isunan. Nobyo na ko ni Lorena. Sige, rugyamon, Lester. Una, Lorena. Lester. Parag sa akin na, Lester. Napayagan nga Jack narik na tikastoy nga naidumdum mga imnas ken ganas. Kaya aramitik ti amin tapno maparagsak ka, Lorena. Lester.
Lorena, Lester, Lorena, Lester, Lorena, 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 Lorena. Ay, agreeing ka, Lester. Ay, magbangungutin ka. Lorena. Lester! Aray ko, nanang. Anyamat. Api kasi nipatag, nanang. Ay, po, aya. Ay, tagtagain, agbangbangungot kansan. Ay, ipukpuk ka mo, tinagan na Lorena. Anya? Dete insaang mo nga labaam di washing machine. Ay na, nalipata mo. Paupran ijayan. Tiamog no may kalaang di silid mo nga, dalaam, naturog ka matang. Ay, taga-inip lagaya. Ay, nakarudan. Uwainin kan, tanay. Malaman. Gisagana ak matan, dagiti lako into no malam. Unay matan. Tiamog na taga. Tiamog nagpepeson. Taga-inip malagaya. Ni. Damot miss call na. Ada miss call ni Lorena. Nagpariknan sa. Tawagak man. Tawagak man no api nga nagbiskol. Baka ka no. Agpay no. Pumayso deti taga-inip ko. Baka kit naawisin nak. Hello? Oh. Pasensya ka. Nakaturog ak amin. At inururay ko nga malpas deti insaan ko di washing machine. Api nga nag-miss call ka. Api nga tumatawag kayo tayo. Ako. Kahit mo ba ti ha? Mapanagpaspas siya? Into no bigat? Into no bigat? Sino kadwata? Kadwata da Joel kay ni Gemma. Hindi lagpaspas siya rin pagudpod. Nabayakin nga tsak nakapasya rin dyan. Ang awamot ti motor ko, agkalubundan doon. Dapi umay nga agasawa ba? Bale talo tayo ka nga talo nga pares no kwa. Ha? Ni parang Joel kay ni Gemma? Wen, kaya na dapay dua, dapay agasawa. Bale talo tayo no ka nga pares, talo nga motor. Siya ti lubon mo no kwa. Ha? Dua nga agasawa. Tapos data? Wen. Sige. Ana, intawan na saan? Sa anak ba't mapan, no, saan ka umay, tawan mo't ti pagluganak. Sige, wen. Okay, sige, agyaman na, Lester, bye. Bye. Ha? Kunak tupay, ustuwak eh. Da kami nga talagan. Ngamin, kahit nga sumurot kami, kadigiti, makirides. Dua nga agasawa, sada kami. O di partner by partner. Partner, kahit nasawin, ag-partner kami meten. Ayan nga talaga, aya. Hindi laing na minsan, friends kami kunana. Hindi damo, inagkan at bibig ko. Tapos ita, kahit nga sumurot kami, kadagiti agga-asawa, nga sumurot kami mo, kada kami mo ti agpareha, aglubon, iti motor ko. Ay, abo, aya, maulawak. Anya ko matpakaulawam, kabagis, kit nalawag ba't day jay, nga kayat nalat sumurot nga agpasyar, nga magaputawan ti pagluganan na, awan ti motor na, awan ti pagluganan na, inawis na ka. Kit iso nga rod, anyat ka ipapanan na ti panangawis na kanya. Imposible nga siya klaing ti friend na, nga mabalin ng awisan, nga pakilugbunan. Kaya tasawin ka bagis ilyong, siya ti inawis na, gaputa da kamin, gaputa siya ti boyfriend na. Ay na, apay, imbagam ka din ti I love you keng kwa na. Saampay? Umalagayam. Apay, imbaga na ka, keng ka ti I love you. Saampay? Umalagayam. Sa amor, imbaga nga, nubya mon. Nubyo na kan. No di mo't pegayam inaram. Kit mawatan latan ata, nagkadwa kami idi jabar. Nagsalasala kami. Idi intulod ko, kinisnak pa eh.
Tapos, inawis na pang kami nangan, inyam amunak tingi agayem na, kat ita, in kami agpaspasyar, kanayon nga siya tingi kadwana. Kaya sawin, ay na kabagis, saan mo ko mga ikan iti sa bali nga kaipapanandang ijay. Mabalin nga makigay-gayam laang. Wano saan, urayan na laang mat, nga armam. Kaarmam kami na. Kasla armag lata na. Ay na, dahita ka man. Mangipapilit ka manin, kabagis. Samo lang maibaga, nga nubyam to ni Lorena, no, naibagamon iti riknam, kan naibaga na mo tinrikna na ka. Anya? No, agay labyo ka, kan agay labyo na, agad, sakto lang mamati nga nubyam, angem no sikalat mangibagbaga kabagis, ay na, jak la mamati pulos. Jak maawatan nga talaga. Kaya apeng nga agkan na. Apeng nga nga awisan na. Apeng nga Diyos ko, aya. Makabo ka nga bagay. Basta na-i-explain ko batan, no? Aging ka nga, di ka ag-effort. Aging ka nga, di mo arman. Aging ka nga, di mo ipundot marikrik na. Ay, katawa na. Friends, kailang. Anya. Nagrigat ba't tikas to yan? Nagrigat nga awatan din. Naragsakak mo't amalasang ka, ta. May kamot pimbasyar dito inano mo nga pagtaingan me. Ay, awan ti anyaman na. Auntie, inawis na karod ni Lester. Ay, kaya't nakano ngayam, amuna ka kanyak. Ay, agad. Nasaya at ano kasta. Siyak ni Lorena, ay wen, amok. Sang kaistorya na kakanyak ni Lester. Aywan. Nabit kami pa yung ag-friends kini Lester, auntie. Anya? Friends. Wen, nagamamu kami idin, tsaka mo no, ada siguro 2 alawasin. Naragsak ka kadwa ni Lester. Uwain, naragsak kagpaisaw. Ti amok man nubya na kan. Nubya na ka din, Lester. Saan pa yan, ti? Friends kami laang. Agpaiso ka de, Lester. Nang? Ay. Unan, ti, ag-friends kami laang. Ay, nati amok no manugang kantaon. Ay, sakit ko kaya't kakumapay na agbalin nga manugang. Ni auntie mo. Ay, ata. Langampay laang ka disente a babae. Kin may sa. Naisem ka. Ay, na magustuak man unay day takalid mo. Balasang ka. Ay na, sipod idisang ka istorya na kanday to'y barok. Pero may nakagagagat nga trabaho. Nakabangbang lupay a kanayon. Kanayon nga nakadaldalos ti arwaten na. Nadalos pa'y iti silid na. Hindi ko agad. Ay na, nakawarwara. Ang sipod idinamam muna ka. Kanayon mo ten nga managdadalos. Ninanang mo. Tala, dati mo ten sigod mo nga managdadalos. Sa kanya nga sigod, italaang Mike. Kapag katawa ka, Lorena. Makakatawa ang laki ni ninanang mo. Makakatawa, kada kayo, auntie. Ay na. Si kalaang ko man ti manugangag. Ang friends kami laang kini Lester, auntie. Ay, sige. Lakasapay kumaata saan tulang nga friends. Anyat ubrama at nga agin inom baraw. Tiamok no, at damat marikrik na ni Lorena nga ayat kanyak nanang. Ang nagbidot at magayam. Anya ti kahit masawan. Awam mat. Friends kami laing mat. Nangig mo matimbaga na nanang. Da kayo mismo ti. Da kayo mismo't nakangeg. Da kayo mismo't nang ibagaan na nga ag-friends kami laang. Ay,
laglag. Anya? Gagangay laang nga ibagarat kasi, Tadi mo samot pa kami inaram. Anya? Abi nga armag pailaang mo nanang. Inaawis ko ngayam amuking ka. Imanugot imay. Kaapi ko mga umanugot nga iyam amuking ka no. Saan nga nobit pa nangibilang na kanya. Ang nalawag ti ko na nga. Friends kami laang. Gagangay, Alagan mo't kay baga nangawang ko na nga di ka mo pa inaram. Di mo mo't pa impod no ti marikrek na nga ko nam. Saan nga naskin nanang? Nalawag mo't idida mo. Inagkanat bibig ko. Idi nagsalsala kami. Halos agar arakop kami. Mariknak na ti naluk ng barukog nan. Ay, Diyos ko, isa balit nang ipapanam ka dayjay, Kaya inawis nakpay. Nga na pang kami nangan. Inlibre nak. Sanak inyam amo kaya tigayim na. Kan may isa, no awisin umay dito balay, umaymod. Inaawis nak pa nga na pa nagpasyar, nagrarides kami, nga kadwami kit, aga-asawa. Nga kurang nalain kit, aga-asawa kami matan. Ang ibaga naman nga, friends kami lang nanang. Kaya nasaon, talaga nga, sa anak na naikari para king kwa nakin, saan nakakayat? Gapu ti anya. Gapu ta sa anak na nakaadal nanang. Nalawag data ti rason. Dayta ka manan, Lester. Sang kaibagam dayta? Sa anak nga may karitikas king kwa na nanang. Nalawag din baga na. We're just friends. Friend laing ti panagibilang na itikas kanyak nga saan nga nakaadal. Ay na, laglag ka nga talaga, Lester. Diyak amo no, apay nga di mo nalalat kinasiglat day di amam. Kat anya ko mga roti explanasyon na nanang alaman. Kit urayin na laang mat nga ag-port ka. Agibaga agarim ka kingkwana. Ape nga rod nga ay na, agpulpuligos talaang baraw. Di ka talaga makaawa-awat. No dapat kumananang inarem ko umuna. Sana inagkan ti bibig ko. Santo umanugot nga. No awisat. Muna saan awisan nak nga mapan agpaspasyar. Kasjay. Sa bali nga rod ti lubong itan. Ay na, duldug ka nga talaga. Hindi ka makaaw-awat. Anya, siyak pa'y ti duldugan. Nakalawlawag lang arod nga maawatak ti amin. Friends kami lang nanang. Nalawag din ang imbaga na. Nagure ka. At the chat ni Lorena. Ni, maragsakan ka no, nga makis-istorya itay kininanang. Naglagan tiriknak kininanang mo. Kunana? Anya? Ulaw. Iyak mauawatan nga talagan. Ibaga na nga, friends kami lang. Itatan nalagan tiriknak na kininanang. Sana ibaga. Kaanon tumanin nga awisan nak. Nga, umay di tabalayo. Nalagan nga min tiriknak kininanang mo. Diyos ko. Di kayo maawatan nga babae. Friends, kunayo. Sa ita? Nyamad na ito eh. Maulawak ka na kayo. When kasi yung maulawak nga talaga kadagiti babae ni Nanang jak maawatan. Ni Lorena jak maawatan. No, anya nga talaga. Ibaga na nga we're just friends. Ang data nga i-message na nga. Damagan na no kaanon tumanan nga awisik diti balay mi ta. Kaya't nalaunay kay ayo na nga kasarsarita ni Nanang. Andiyan ka ipapanan na dagita. Paglulukwan na ka di. Ay ayaman na kadilaan nga puta kasi nga sa anak ka nakaadal. Kasla ad-adan nga saan ko nga gagaran nga armen ni Lorena tad-adda nga mapaayak tulaan nga puta kanayon na nga iparparu pa kanyak nga we're just friends. Kasi niyong maburiburan ti panunot ko. Agayatak kini Lorena ang imjakmet amuno addan to namnamak ken kuana. Anya ka di ti rumbeng nga ramidek kasi niyong rugyak ka din nga sursurwen alipaten ni Lorena. Bueno, anya,
aglunek ka din nga isuna ket ken siya ket friends laeng. Dahil di ba kabuklan, di ba kasarita kasin, agyaman naglaunay ti oras mo nga nagdengeg, idi insalaysay ko ken ka, dahil nga parikot ko, agyaman nakmat ka dagiti makaited ti balakad, ket sabi ko mata, makaited adal, liwliwa ken pagsaribingan ti biyag, dahil nga pakasarita. More power to your program, and God bless everyone. Toy ag problema ken maulaw, matikaw, jaka mo, no anya ti di makaaw-awat kanu nga pagayam mo, Lester, iti Lawag City. Thank you so much, Lester. Iti pa nagsurat mo, iti pa nangiburay mo kada kami dito nga pakasalitaam nga nakalawlawag met nga usto ni nanang mo. Kung napay ni kasin Seli ama si Papa nga kunana duldug ka, sender.